Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, jamita tu minggu 4 dung Trinitatis, minggu tanggal 27 Juni tahun 2024, ima na tersurat di Pesalmen biddu 107 ayat 20 rodi ayat 32. Songono mahatana disi laos di jaho kami ma dihita saluhutna. Akana tuat marparau tu laut, akana marbuniaga tua kalau bulun. Di idana sidama akka jadi-jadian ni Jahoba doho halongangan akana binahenna di bagasan lung. Dungi makuling maibana. Jadi hehe mahaba-haba, gabilam tibuma aka galubang nai. Tokim manai na sida tu langit, tokin tuat na sida tu akalung, malala maroha na sida di bahen hinamago. Moror doaka na sida, jala lalo-lalo songo parmabuk, jala tarboduk dusude habisuhon na sida. Dungi jauh-jauh mana sida tu Jahoba di hagugutan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Di pasohok mahaba-habai, gabi mardemak, soma doho akka galubang nasidai. Jadi marlas ni roha manasida ala naung so akai. Dungi ditogihon ibana manasida tu muara lomo ni roha nasida. Ikon pujion nasida majahuba ala asini rohana. Dohot halongangan akan nabinahen nai tujolma manusia. Jalapati bulon nasida ibana di bagasan luhutan di bangsoi. Jala pujion nasida ibana di luhutan ni akasitua. Ido sahat ni turpuki. Horas madihita saluhut nadamang dohot dainang. Ia topik ni mingguta 4 dung Trinitatison di dokma jauh-jauh tu Jahoba dinasa hagugutun. Damang dainang somalna ala niahado jolma jauh-jauh manang nama jauh sasahalak. Alusna disiala adong narikot manang narikot situtu. Disialani jumulu maboto otta ahado narikot di bagasan parngulu otta. Mungkin alus ni jolma marasing do hobar tu tikina. Di bagasan tikina marsikola narikot tu parsikola anima narikot. Di bagasan namangula akan narikot tu ulau nima narikot. Alai tung masai rikot do asa mangulu. Ahama narikot asa mangulu. Ima si panganon, si inumon, pahean, bagas manang jabu, permianan. Manang di dokma, sandang, pangan, dohok papan. Asa dapok saluhut na kebutuhan pokoki, mangula majolmai. Sipata na mangula jolmai, dang diboto pe ari-ari. Gabi madus-dus saluhut na tiki di bagasang nguluna. Damang dainang, songoni mana masa di bagasa turpuk jami taon. Na adong ma parbuniaga nama naik tu parau manaripari lauk bulun. Totu sahali nadinggado na niula nasida mangula dinalaho patupahon akan narikot di bagasa parngulun. Di ayat 24 di dok. Di ida nasida ma akka jadi-jadian di Jahoba doho halongangan akan nabinahenna di bagasan lung. Di ida kapar buniaga ido jadi-jadian di Jahoba di tikina manaripari lauti. Halongangan do jadi-jadian di Jahoba di nasida. Boy dohonon dinikmati parbuniaga ido ragam ni jadi-jadian di Jahoba na di lauti. Termasuk gabi halongangan akan nabinahenna di bagasan lung. Damang dainang tutu tung masay dinggad do tano doho laut di topa jala di paradi di bata nagabi inganan ni jolma. Di atas ni tano doho lauti mangulu jala mangula jolmai
huhu marnida doho madai hinadinggan nang hinauli ni natinopana. Alai marningot do jolmai di jahuba na manop pasaluhut nai. Manang naholan mangaluluya kanarik kotina ma. Manang naholan menikmati ak kejadi-jadian doho halongangan natinopani debatai nama nasida. Damang dainang di ayat 25 didok. Dungi makuling maibana. Jadi hehe mahaba-haba gabilam tiboma akka galubang nai. Debatado na pa hehe haba-haba na mabahe tibo akka galubang ni laut. Mabahe parau dohot nasida tokin manaik tulangit. Tokin tuat nasida tulung. Mabahe malala rohana sida dibahen hinamago. Dada holani. Di ayat 27 didok. Moror doa kanasida jala lalo-lalo songo parmabuk. Jala tarbuduk do sude habisuhon nasida. Siani ida utama hamubaun ni parbuniaga na di atas ni parawi. Sian namar nida halongangan ni jadi-jadian ni di batana di lauti. Mu bagabi malala rohana sida binahen ni hinamago. Sian namar las ni roha jala nasonang. Muba gabe moror jala lalo-lalo songo parmabuk jala tarboduk sudi habisuhonna. Damang dainang namar huaso do debata di saluhutna. Jala saguru di debata do saluhut akka jadi-jadian nai. Disialani i unang ma disiala akka narikot dohot disiala haulion ni portibion gabe tarlalap jala lupa jolmai tu jahuba di bata. Ai ibana do na jumadihon saluhut na sana adongi. Jala saguru di ibana do saluhut na sana adongi. Boy do paubaon na las ni roha gabe arsak ni roha. Na boy do patupaon ni jahuba na dinggan gabe na roha. Alai songonido nang baliksa. Sian arsak ni roha dipauba gabe las ni roha. Sian naroa boy do paubaon ni dibata gabi dinggan. Disialani i unang malupa hita di jahuba di bata. Ai ibana do pargugu na suhatudusan namar huaso di saluhut na nasana adong. Damang dainang dung di pamasa jahuba haba-haba doho galubang di lauti. Namak korhon hagugutod di parbuniaga na di atas ni parawi. Jala dang tarbahed di siya lagugo nasida doho bisuk nasida be mangatasi hagugo to ni. Jow-jow manasida di jahuba. Hagugo to ni gabe cara doho dalan ni jahuba patupa hamubao di nasida. Sian naso marningot jahuba gabe marningot huhut jow-jow nasida di jahuba. Marhitehoni ingotot tama debata di saluhut na namasa di bagasan parngulwota. Di siala adong do si patai daw jolma na langsung marningok si bolis moloro hagugutod di ibana. Isarana topu may ibana marsahit. Dido di siala si bolis parjahati doon. Dang ingot di jahuba di bata gabilaho may ibana tu datu. Roma datuon dido ma. Dang daw jolmana songono marupana. Ujungna sahit na pisumalum, persoalan na gabitabba. Unang manias songoni hita. Alai ingot ma jahuba diganup nasa ragam, nasa gulmit ningulutta. Jow-jow mahita tu jahuba, ai tangi honon na do hita, jala paluaon na. Damang dainang nahinaholongan. Jow-jow mahita tu jahuba di nasa haguguton. Disiala para si roha do jahuba di saluhut na jolma. Songon parbuniaga na dihaguguto ni. Pitor di paso jala di pamenak jahuba do haba-haba do lauti. Uduk jala mangoloi do saluhut na jadi-jadian ni tangan nai. Jala saguru di ibana do saluhut na kana masa. Saluhut na do tarpatu pa jahuba hobar tuloboni rohana. Disialani hita jolma pe jadi-jadian di jahuba do. Rikot situ tudo uduk hita jala si pangoloi di jahuba di bata.
Dia na hobbar tulomoni rohana. Ima taulahon. Molotung pe taulahon ganup nasa kaulaot ta siapari i. Mangalului dia kanarikoti. Alai ingot mahita. Sia jahuba di batado saluhut na nasana adong. Jala hobbar tulomoni rohani ibanado. Ganup nasa aka pasu-pasuna. Disaluhut na gulmit ni parnguluon. Diaka natinopana. Damang dainang, hobar tu pesalmen 100 pituon, didokma pesalmen hamulateon. Manang di bahasa Indonesia didok nyanyian syukur dari orang-orang yang ditebus Tuhan. Debatado nama nobus, jalan apa luahok kita jolma sian akaragam ni hagugutun. Lumobima na pinaluana hita sian hagugutun ni hamatean alani dosa. Ditubus Tuhan Yesus Kristus sido hita sian hamatean. Songon parbuniaga na di lauti, songoni akasisian na di tau Genezaret, malua na sida sian hagugutuni, laos ditugu-tugu saha tulabuan, marlas ni roha dosa luhut na sida, salpu malua na sida sian hagugutun, jala di patol has muse saha tulabuan. Di sialani i, tamama saluhut akan napinalua ni jahubai madok mauliate. Imana marhite na parjolo, mamuji jahuba ala asini rohana doho halongangan na binahen nai di jolma manusia. Dinamar ningot saluhut na asini roha doho halongangan na pinatupan ni jahuba. Tamasi tutudo mamuji jahuba hita. Taingok ma, dang disialani gugu doho bisuk tangulut taon. Disialani di batado. Asini roha doho halongangan na pinatupana. Ubahem malua hita jolma sian hagugutun hamatean alani dusai. Laos jahuba di bagasan Tuhan Yesus Kristus do, nagabidalat Tuhan ngulwani. Jalatod di porbadian apa tongok-tongok kita manari-pari portibion. Saha tulabuan ni ngulutta niakana porsea. Ima hanguluan saliling-liling nai. Jadi damang dainang, dang disialani gugu dohok bisukta mamuji jahuba. Jaladang si pangasahonot toni. Manang tapuji ibana asa songonon. Asa songon na jago. Manang napatuduhon habuyot ta diadupan na. Ipe dang tama diadupan ni dibata. Alay tapuji majahuba. Unang asa. Alay ala asini rohana doho halongangan na binahenna. Dihita jolma manisia. Napadua hodamang dainang. Pati bulom majahuba di luhutan ni bangsoi. Jala pujiom madebata di luhutan ni akasitua. Di sona di dokna asa unang lupa hita di denggab basa ni jahuba. Unang ma songon hasang na lupa tu kulitna. Ikon ingotod domadok mauliate di jahuba di bata. Marhite na ro tuhuria ima parsauran ni akanabadia. Di sima hita madok mauliate marhite pujian, napati bulhon, manang napasangap pun jahuba. Marhite honima tapatuduhon, narumik kotado jahuba di bata di bagasang ngulutta. Ay jahuba do na jumadihon sa luhut na nasa na adong di portibion. Dohot nasa na adong di hitape. Ibana do na mamasu-masu hita. Laos ibana do napatupahon gok ni denggan ni basana. Jahuba do na manotong, rade manangihon jojo tadi nasa namasa di haguguton. Jala na patupahon halongangan, paluahod dohok panguluhok kita, di bagasan huaso dohot asi nirohanay. Tuhan de batama, nama masu-masu hita sa luhut na.